Horas madihita kadamang dainang na haholongi hami di bagasan Tuhatta Jesus Kristus. Sa debatama natotong madungani jala mamasu-masu sa luhut ng ulutna. Di bagasa tikyo damang dainang adorang so tarulihita siyan hata ni Tuhatta. Tapasada maruhatta martangyang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati roha do pikra muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Hurian ni Tuhan, hata ni debata na tolhas tuhita di bagasan partikyanon. Dianek may san buku patpasalmen biddu 110 mamuka may siya na 10 maso sa tuaya 10. Hujaw kami matuhita ganuk marsada-sada o dohata ni Tuhatta. Nunga pola digogoho manulak kon au asa tinggang niyan hape Jahoba mangurupiaw. Jahoba do pargogokku do endekku. Jadi gabi hatuaw ku ibana. Suara ni olop-olop do hatuaw marsaringar di udung-udung nyaka partigor. Siamu ni Jahoba do si bain hamonangan. Tibul situtudo siamu ni Jahoba. Siamu ni Jahoba do si bain hamonangan. Dang tagamo mati au. Say na mangulu duau. Asa hupajojor akka pabahena ni Jahoba. Nunga gogo tutu di pisang Jahoba au. Alay datung tuhamatean au di pasahat. Ido yang gusahat na. Dihita sa luhut na akadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Jesus Kristus selama Paskah na padua homa tuhita ganuk marsada-sada. Amanginang posdo rohanami basa-basa ni debata marhite-hite na okehe ibana siyan namate gabi totong do mabahin ngolutta marolopolo. Gabi totong do mabahin ngolutta martua di bagasan Tuhan. Jala gabi totong do mabahin ngolutta taruli dia kahaluaw na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Di pajojor perpesalme dosa da ede puji-pujian pasangapod debata. Takasdo di do ima perpesalmen totong iba na madok molihate tu Jahoba ay pardengan basa do Jahoba. Jala holong ni debatai ro di saliling nililing na. Na marlapatan di rajumi perpesalmen do holong ni debata na jinalona di bagasan parngulona dakolong na parsatokina alay holongi manotong dia holongi debata do ibanas ditiki hamenekon jala dia holongi debata do ibana dung magoda jala dung matua pe ibana totong do dia holongi debata ido ba dido ima perpesalmen di bagasan ayat na parjolo di biddu 110 luon. Puji manang madok moliate mahamutu Jahoba. Ay pardengan basa do ibana. Ay ro di saliling-nililing na do asini rohana. Di ayat 10 lalu. Sa 10 tol sa tu ayat 10 lalu. Sada ede puji-pujian muse. Di payut-iut manang diajongjokon perpesalmen. Debata na manogu ibana. Debata na mangurupi ibana. Debata di ban ibana gabe hatwauna. Jala debata totong mangodihon akanguluna do akaryarina. Amanginang
nenolonga di bagasa Tuhatta Jesus Kristus. Jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Di do ede puji-pujian. Pabuan haburjun di debata. Buasa burju debata. Ala na debata satia dia kapadanna. Debata totong dangolo masoh dia kapabahenanna. Nang pejojol mai dang setia. Nang pejojo imajol mai lipesan lomoni rohani debata. Ale anggo perpesalmen manang anggo debata. Totong do ima makaholongi julme. Perpesalme pe amanginang di bagasan turupukon songonido. Alenido di bagasan aya 10 tolu rodia 10 opat. Di do nunga pola di gogoho manulakonau asa tinggang nian. Hape jahuba mangurupiau. Molo tumpe akka musuta akka alota akka makasugo kita. Saya berusaha meninggalkan kita. Saya berusaha nama ban imaju rohatta. Saya berusaha neng mangari pasok kita. Alai anggo debata totong do mangurupi. Dosa na mangarajay jolmai setotong do neng mangari pasok jolmai asa gabe jabar di jolmai hamatian. Alai diurupi debata jol mai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Dipalua jol mai, ditobus jol mai. Jala dipamonang debata jol mai marhite-hite hamonanganna na mulak mangul ibana diari patuluhon. Amanginang nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dang boy memang tajua doro akka parukilon akka sitahonon akka hagaleon di tonga-tonga ningulutta si ganopari alai debatado na totong mangodiho kita gabi margugo mahita mangadupi salu akka hasusaari. Di minggu pesta Paskah na padua honon, di pasah do tuhita sada ojahan pajojor aka pabahenan ni Jehovah. Ahama amanginang pabahenan ni Jehovah naikon pajojorota di bagasan hangulota. Na parjolo sahali, marhite-hite jami taon nang dipaingot tuhita ganuk marsada-sada. Pabahenan ni Jehovah naikon tapajojor. Ima hasesan ni dosa nang tajalo marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan Yesus Kristus di sesa do dosata. Di bagasan Yesus Kristus diurasi do hita. Siya nakapanganahota na soture. Jala di bagasan Yesus Kristus. Gabi ima dipalua di batado hita. Siya gonggoman ni dosa. Do gonggoman ni siboles. Ala nang dipalua di bata hita di bagasan Yesus Kristus iko pajojorota doi di tonga-tonga nyaka parngolota iko pajojorota doi marhite-hite akka parangetta molo di bagasan pasapulu tolu honon molo tumpe dose gabe musutta na jojo imama baik kita tinggang alai di bagasan Yesus Kristus di palua do kita di togu do kita gabe margogo kita amangina dan ala ni pabahenata malua hita sa dosa. Dan ala ni pabahenata gabi partohap pita manang gabi mardami hita do di bata. Alai ala ni basa-basa ni Kristus na totoo makaholong hita. Ala ni tapa jujur ma amang inangi di tonga-tonga niya kakungulutta. Buhado pa jujur honi unang adumbe pangalaho na soture taulahon. Unang adongbe pangalaho na ramun. Ito nga tong aning ulutta.
Alay marpangalahom makita di bagasan holong ni roka. Hobar tu sakap di dibata. Napadua damang dainang, buhado kita pajajorhon pabahenan ni dibata. Marhite-hite pesta paska napadua honon. Didok turpu jami taon, sudina kita dang tagamo tamate. Di siala nunga di panguli Yesus kita. Mono di bagasan na ayat 5:17 didok. Dang tagamo matiaw sa namangulu duaw. Asaw pajojor akapabahenan ni Jehovah. Dosaya manginang dang ibe mga raja kita. Dang boybe ima dosaon mabek kita mate. Manang dang boybe dosaon mabaik kita gabi mago. Buasa ala naong di tubuh Yesus Kristus kita. Jadi nanay imata pa jojor muse nang ditonga-tonga niya kaparngulota. Ima parnguluon nasarobang do lomo ni rohani debata. Marhite-hite pesta Paskah na paduahon. Ngulutta dipulihkan di dalam Kristus. Ngulutta dipasikop di bagasan Kristus. Songos sada carita amanginang manang sada ilustrasi. Di panipuli di jamitatta di apala partikyanon. Adong maima dua halak na mardongan na maraleale. Rotu sada toko mas, manang toko permata. Di parohon na sida masa luhu na etalase manang inganan niya ka permataon. Baga, aka permata na di baga sanima etalasyope. Baga, ale di sada inganan, di bereng na sida maadong ima batu permata. Dang marhilong songon ima na asing. Kabur, buram. Didok na sida matu partokoy. Dang nasala inganak kamu na. Mabbanima serena sadaw diso. Ala na huberek kami. Dang marhilong songon na asing. Ahama didokon na puna tokoon. Didok madaw. Pasdo inganan ni. Jala arga di sere ipe. Argado. Songo sere na asing na marhilong. Didok ima pajaga manang para puna toko omma. Molo guarni batu permataon. Ima opsal manang batu permata na didok simpatir. Molo dung dijamay diusak pakai tangan. Marhilong do. Jala hilong na ipe. Gabi songon hilong na asik do. Heram manasida sa dipanok noti nasida ma batu permata. Amang inang ngulut tope olo do songon ima batu permata na marguar simpati eki. Buasa ditiki ima mardosa hita gabi gulak do ngulut to. Marbirong. Dang boy patari dahon ima manodangi humaliang. Alay dung ima disesa Yesus Kristus akka dosata. Dung ditobus sita. Dung ima dipalua kita siya nakahuaso hagulapon huaso ni dosay. Gabi marsinodang do hita. Gabi marhilong do hita. Gabi sodang tope boy manodang akka humaliang. Alini amanginang
Di bagasan pesta Paskah na padua hono. Ikon ima tahajong jok kumapabayanan ni Jahubay. Marhite-hite sodang. Nadong di tonga-tonga di parngulota. Hita sodangi mahumalyang ta. Hita sodangi ma akaulaw ta. Jadi ketika Kristus menebus kita, ketika Kristus bangkit, maka Kristus itu menunjukkan aslinya. Bahwa tidak ada yang berkuasa di dalam kehidupannya. Bahwa dia adalah Tuhan. Dosa juga ditaklukkan. Dia memancarkan sinarnya. Menghancurkan segala kegelapan. Maka kita juga tentu demikian. Orang yang sudah ditebus. Orang yang sudah diselamatkan. Orang yang merayakan kebangkitan Yesus Kristus. Kita harus memancarkan sinar kita. Kita harus memancarkan kilauan kita. Sehingga setiap orang melihat bahwa kita sudah diselamatkan. Bahwa kita sudah ditebus. Bahwa kita sudah dipatenkan oleh Allah. Dipatenkan di dalam penebusannya. Dipatenkan di dalam kebangkitannya. Maka tidak lagi dunia ini yang mengendalikan kita. Tidak lagi dunia ini yang mampu menutupi kemuliaan kita. Tapi ketika Kristus bangkit. Sinar kemuliaan kita bersama dengan Kristus. Akan terpancar kepada setiap orang. Alani amangina. Tapa jujur maka pabahenan ni Jehovah. Tadok mau lihat itu di bata. Tapa jujur pabahenan ni Tuhani. Marhite-hite sodang ta namanodangi akka humalyang ta. Amen martanya kita. Muliate mau pasa ruang nami tuho ale di bata nami di bata Jehovah. Di paloso hami Tuhan taruli marhite-hite hatam. Paluas Tuhan hatamon gabi patugun ha porsyon nami. Jala porsyedo hami Tuhan marhite-hite na mula manguluho diari patuluhon. Gabi disodangi ho ng akangulu nami. Paluas ngulu nami ya Tuhan. Marsinodang tuak kahumalia. Muliati madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihi tadamang dainang. Selamat Paskah, selamat marsinodang di bagasan asini rohani Tuhani.